Songkran in sweltering Bangkok, the beginning of the Thai New Year and the biggest day on the Buddhist calendar. What does it mean in Buddhism? Happy, money. Yeah, it's a Buddhist tradition, I think. Yeah. Are you Buddhist? Yes. The capital is consumed by a citywide water fight. For centuries, this day has been a chance for Buddhists to wash away the negativity and bad luck of the past. But lately, it's not just followers who need a clean start. In Thailand, constant scandals involving monks are threatening a crisis of faith. ใช้ความรุนแรงกับเด็กซึ่งจริงๆเขาเป็นพระเขาควรที่จะสำรวมมากกว่านี้เสพกันทั้งหมดทั้งวัดก็ตอนชุดสืบสวนเนี่ยก็ตกใจว่าโอ้โหเงินที่ Wow, look at that gold. Buddhism is a key pillar of Thai society, but it's a pillar at risk of crumbling under the weight of mounting scandals involving sex, drugs, money, and even murder. Now, some are calling for serious reforms to protect both followers and the institution itself. I want to find out why one of the world's great religions is facing an existential threat. It's early morning in the city of Nakhon Pathom, not far from Bangkok, and I'm about to go on patrol with the monk police. Namaskar. เจริญพรครับเจอรอเลน Lung Pi Namphon is the abbot or head monk at the Pailom Temple. For 30 years, he's also been a member of the monk police, an arm of the Buddhist clergy that catches wayward monks and drags them into line. How often do you find monks doing the wrong thing? ก็ออกมาก็เป็นเจอ Sure enough, 2 monks are loitering at the market after the morning alms collection. They should be back at their temples by now. ขับรถ It may seem minor, but Lung Pi Namphon says it's a sign of discipline breaking down. ในกฎของสงฆ์เนี่ยก็ห้ามพระเนี่ยไปปักหลักไปยืนรอรับของที่คนจะมาถวายเนี่ยห้ามโดยเด็ดขาด He says this loss of discipline is causing much bigger problems too. นิมนต์มานี่ก่อนเร็วๆมาทุกคนเป็นผ้าขาวสะอาดที่สุดแต่พอบวชไปนานๆนะครับถ้าเกิดไม่ละกิเลสก็คือความโลภความโกรธความหลงรับรองก็ที่เห็นทุกวันนี้ก็เพราะเกิดจากเหตุนี้นั่นเองครับ One of the monks has been caught doing this before, so he's being taken back to his own temple to face judgment. So it'll be up to the abbot now of that temple to decide what happens. จะส่งมอบแล้วให้เจ้าวาดเขาเป็นผู้จัดการต่อไปนั่นเองครับ In Thailand, monks are governed by the Supreme Sangha Council. There are many layers of administration, but it's up to local abbots to enforce discipline within their ranks. Each temple has its own system for punishing those who break the rules. แล้วเราไปยิ่งไปพูดเนี่ยแต่ผมบอกแล้วเป็นวัดผมเนี่ยโดนไปแล้วผมไปวนรถ2 รอบแล้ว ไม่รู้พูดอย่างนั้นผมว่าคงไม่ไปแล้วครับไปไม่ทำแน่ใจสัญญาครับจะเลยครับรอบนี้ท่านอาจจะดวงดีรอบต่อไปนี่ยังไงก็แล้วแต่หลวงพ่อเลยครับ He won't be stripped of his monk robes today. So it's just one morning and then he'll be disrobed? ครับผมก็คือครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายแล้วถึงได้ทำเซ็นเพื่อรับรองว่าต่อไปจะไม่ทำเหตุการณ์นี้อีกถ้าทำอีกก็จะให้ลาสิกขาหรือก็ให้สึกออกไปนั่นเอง Back at his own temple, Lung Pi Namphon is hyper-vigilant, even drug testing his monks on a regular basis.
กันไว้ดีกว่าแก้ วัดไผ่ล้อม 15 วันเดือนหนึ่งจะต้องมีการสุ่มตรวจ He says Buddhism's problems can only be dealt with if abbots are willing to lay down the law with their monks. ถ้าเจ้าอาวาสทุกวัดเนี่ยสอดส่องดูแลพฤติกรรมของพระลูกวัดของตัวเองแต่ละวัดใครวัดมันเนี่ยรับรองได้ว่าปัญหาเหล่านั้นไม่เกิด เพราะฉะนั้นอย่างวัดอาตมาเนี่ยวัดไผ่ล้อมเนี่ยปัญหาจะไม่เกิดแน่นอน เพราะเจ้าอาวาสดูแลสอดส่องทุกกระเบียดนิ้ว I'm heading south to a community where the monks well and truly went off the rails. They joined what feels like an ever-growing list of misconduct in the monkhood. The province of Chumpon is a patchwork of palm plantations. One old temple here has attracted generations of followers until its leaders failed them. ผู้ใหญ่หมู่บ้านนี้มีกี่คนคะ มีประมาณ 500 คนครับ ชาวบ้านไปวัดนี้กี่คนคะ ก็วันพระส่วนมากจะมีวันพระไปก็ประมาณ 2-3 คน ทำไมคะ ชาวบ้านเขาไม่ศรัทธาในตัวพระที่วัดนี้ Turdsak Pudwana became the village chief here about 6 years ago. A few years into the role, his sleepy village was shaken to its core. จากที่เจ้าวาดและพระลูกวัดรวม4รูปนะครับของวัดเขาแก้วเนี่ยแหละครับถูกตำรวจจับศึกแบบยกวัดกันเลยครับ Police raided the temple and all 4 monks, including the abbot, tested positive for the highly addictive drug methamphetamine. พระถูกจับยาถามว่าตัวผมช็อกไหมก็คิดไม่ถึงว่าจะเป็นทั้งจะติดยาทั้งวัด So this is where the raid took place. It's obviously empty now, but when police came, there were just dozens of bottles of urine. There was also a lot of meth, or yaba as they call it here, and the pipes that the monks were using to smoke it as well. After their arrests, the monks were disrobed. People put a lot of faith in monks. Did the villagers here feel betrayed when they found out what had happened at this temple? ชาวบ้านเขาก็เลยท้ออยากได้พระดีๆมาอยู่ที่วัดนี้ หลังจากที่พระในวัดนี้ถูกจับยกวัดเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดชาวบ้านที่เขาศรัทธาที่เขาเลื่อมใสใช่ไหมก็เหมือนกับว่าถูกหักหลัง Many villagers say they don't want to go back to the temple, despite their deep ties to it. Generations have been laid to rest here. Ladawan remembers the day of the raid vividly. It was the day of her father's funeral. จะย้ายศพพ่อจากที่บ้านไปที่วัดแล้วก็ก็แปลกใจว่าทำไมที่วัดบนวัดนะคะบนวัดเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอยู่ She had hoped to place her father's ashes there, but after the bust, she decided against it. ใช่ค่ะเสียความรู้สึกค่ะเสียความรู้สึกมากถ้าพูดแล้วว่ามากไหมมากหลายเพราะต้นตระกูลเราศาลาเราอยู่ที่นั่นไงค่ะ Do you wish you could go back to that temple and visit the place that your ancestors are? ก็คิดว่าสักวันหนึ่งถ้าฟ้าลิขิตเราคงมีโอกาสนะคะ In the forest of Chayapum in Thailand's northeast, the day starts before the night is even over. At this temple, Buddhism is practiced the traditional way.
Prapaisan Visalo is the temple's abbot. He runs a tight ship and a tough daily routine. So it's not even 5:30 yet, and the monks have already been awake since 3. They've been chanting since 4. But this is what monastic discipline looks like. At 6 a.m, he leads a group of monks out to collect alms. Like all Buddhist monks, the rules they live by mean they're not allowed to work or use money, so they rely on donations from the community. Their life depends on the generosity of the lay people. If monks behave properly, they have no problem collecting food from villagers. In Buddhism, doing a good deed for a monk is a good way to earn merit. If you accumulate merit, it will enable you to have a happy life, to have a longer life, to be healthy. It's kind of a dependence on each other. Over 4 decades, Prapaisan Visalo has become one of the most respected members of the Buddhist clergy and has dedicated himself to following the strict rules of the monkhood. At the top of the list are the 5 precepts which all Buddhists should follow. No killing, stealing, sex, lies, or drugs and alcohol. But he's troubled by how many monks fail to uphold this moral code. There's a lot of scandal. In the past, monks lead the way for the lay people, but now most monks do not lead the lay people along the path of inner peace. They just follow the lay people along the path of wealth and prosperity. The situation in Buddhism now, as far as the monks are concerned, is in crisis. So even while we've been out on the road filming this story, I just checked the local news. One of the top stories, another controversy about a monk, this time accepting a donated luxury BMW worth about $250,000. And honestly, since I moved here about a year ago, it feels like not a week goes by where there's not some kind of scandal involving the monkhood. A donated BMW is small change in the big business of Buddhism. Tucked away in the valleys of northeastern Thailand, this temple was once raking in millions in cash, gold and jewels from wealthy donors. The temptation proved too much for its monks. Well, it's pretty quiet here today, but just a year ago, this place was swarming with dozens of cops who'd just made an incredible discovery and blown open one of the biggest cases of temple fraud in Thailand's history. It centred on one of the country's most famous monks, Pra Khom, who'd developed a loyal following among the rich and famous. I've come to find out how police cracked the case. Lieutenant Colonel Panuma Sangsong was a part of the team which raided the temple and brought down Pra Khom and 6 other monks. How did this case land on your desk? ทางกองปราบเนี่ยก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนก็คือลูกศิษย์ลูกหาของพระคมร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระคมในเรื่องเสพเมถุนในลักษณะชายรักชาย What started as a sex scandal quickly turned into something much bigger.
เราก็เลยไปตรวจสอบเพิ่มเติมในส่วนของเส้นทางการเงินต่างๆนะครับก็ไปพบว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือเราพบพยานหลักฐานที่พระคมเนี่ยเอาเงินไปฝากไว้กับบัญชีน้องสาว Officers brought Prakom in for questioning. Then he made a rookie error. He called his monks from the police station and told them to hide the loot. บางคนก็เอาไปไว้ที่หอระฆังบ้างเราก็พาเขาไปตรวจยึดบางคนมีการเอาไปขุดหลุมฝังไว้ที่ภูเขาหลังวัดนะครับโดยใส่กีวรห่อไว้แล้วก็ไปขุดดินแล้วก็เอาไปฝัง They were caught red-handed, as pictures from the raid captured. เราสอบสวนจนเขาพาไปขุดหมดก็จะมีซ่อนไว้ตามมุมตามป่าตามภูเขาหลายจุด So this was jewellery that people had donated, right? ก็จะถูกถ้าเป็นทองแท่งทองรูปพรรณเนี่ยก็จะเอาไปหลอมทำเป็นยอดฉัตรบนเจดีย์อย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่เป็นทองส่วนใหญ่เป็นทองคำทองแท่ง Wow. Look at that gold. Prakom has since been jailed for his part in embezzling a staggering 12 million Australian dollars in temple funds. ทุกสืบสวนเนี่ยก็ตกใจว่าโอ้โหเงินที่คนที่ว่าเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับที่มีจิตที่จะอยากทำบุญเพื่อเอาไปทำนุบำรุงศาสนาเนี่ยแต่กลุ่มนี้ก็เอาไปเป็นของส่วนตน In downtown Bangkok, donations are flowing at this CBD shrine. Visitors are handing over cash for floral garlands to leave as an offering. Thailand's 43,000 temples raise an estimated $4 billion a year in donations, and the government chips in another $170 million to help support them. But keeping track of where all the money goes is near impossible. This sprawling park is home to the National Office of Buddhism, the government agency that's supposed to have oversight of Thailand's temple finances. Itaporn Chaniam is the National Office of Buddhism's director. By law, temples are meant to open their books to his agency every year. When you look at what happened with Prakom, people might look at that and wonder how were they able to steal so much money if the National Office of Buddhism was thoroughly scrutinising their funds. เราก็เข้าไปทำการตรวจสอบนะครับก็ปรากฏว่าก็ไม่มีการตั้งคณะกรรมการในการดูแลเงินไม่มีบัญชีรับจ่ายที่จะให้เราตรวจสอบได้จึงเป็นที่มาสำนักงานพระพุทธก็ต้องไปขอความร่วมมือจากผู้ที่มีอำนาจคือกรมตำรวจสอบสวนกลางในการที่จะเรียกพยานหลักฐานแล้วก็เอกสารต่างๆเอามาตรวจสอบนะครับโดยพนักงานสอบสวนครับ He says his agency has limited powers to conduct its own investigations, and that needs to change. ตอนนี้ในเรื่องของพระกระทำความผิดเนี่ยสำนักพุทธก็เป็นแต่เพียงผู้ที่จะไปซัพพอร์ตในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของหลักฐานแล้วก็นำไปส่งให้เจ้าคณะผู้ปกครองเป็นผู้ดำเนินการพิจารณาซึ่งในกระบวนการของพระเนี่ยจะมีความล่าช้าต้องยอมรับความเป็นจริง What kind of power do you need to be able to take care of these problems? ให้มีอำนาจในการที่จะเรียกพระองค์นั้นรูปนั้นเข้ามาขอสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นได้เลยนะครับไม่ต้องรอไปที่เจ้าคณะต่างๆผู้ปกครองนะครับ How do you explain why there are so many scandals within the monkhood? อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่ารูปแบบของผู้ที่มาบวชเป็นพระเนี่ยคือมีทั้งผู้ที่ศรัทธาเข้ามาบวชเพื่อปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเข้ามาบวช
โดยมีเจตนาแอบแฝงมา เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจ เนื่องจากสภาพของสังคม Some aren't waiting for the National Office of Buddhism to clean up Thailand's temples. สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ Lieutenant Colonel Sayonpul has been a cop for over 20 years, but a Buddhist his whole life. Earlier this year, he was feeling burnt out, so he did something most Thai men will do at least once in their lives. He ordained as a monk for a short time. การที่เป็นตำรวจเราก็ต้องมีความพร้อมนะครับทั้งกายทั้งใจนะครับผมจะต้องไปฝึกศึกษาคือต้องเข้าไปบวชสักครั้งนะครับ But before he'd hung up his robes, his team got wind of a possible crime at a local temple. ได้ข้อมูลแล้วนะครับคือสายข่าวเนี่ยหรือประชาชนแจ้งมายังผู้กำกับนะครับก็เลยว่ามีลักษณะการเสพยาในวัด They came up with a plan for him to go undercover as a monk to bust open a drug ring. การห่มมันก็มีหลายวิธีครับการห่มของที่ไปทำงานก็ห่มคลุมไปเลยก็มันจะได้คุมที่เราซ่อนพวกอาวุธซ่อนกล้องนะครับประมาณนี้ Sayonpul takes me to the temple where it all happened. Oh, so this is it here. คนทวนสายก็คือพระในการล่อซื้อเลยเพราะว่าผมต้องคอนโทรลข้อมูลว่าไม่งั้นเราไม่รู้อะไรใครเข้ามาอะไรยังไงถ้ามันก็ปกติมันเดินเข้าเดินออกถ้าเราไม่มีสายเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร So where did the arrests happen? ใช่ครับตรงนั้นนะครับกุฏิตรงนั้น จังหวะที่คนร้ายจะเข้ามานะครับที่จะเอายามาเนี่ยทีนี้เราเนี่ยเตรียมพร้อมอยู่แล้วเรา In the end, 2 monks were arrested for using meth, as well as 2 dealers who'd sold it to them. แล้วเนี่ยทั่วไปที่มีการเสนอข่าวตรงนี้ออกไปเนี่ยส่วนมากชาวบ้านก็จะชื่นชมนะก็ชื่นชมว่าพยายามที่เขาเรียกว่ากำจัดถ้าคนไทยเขาบอกว่ากำจัดมารศาสนา Lieutenant Colonel Sayonpul has vowed to continue to try to weed out criminals hiding in temples. คนที่บวชเป็นพระเนี่ยคุณจะต้องประพฤติปฏิบัติดีนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ประชาชนศรัทธานั่นคือพระแต่ถ้าพระทำอะไรแล้วแต่ที่ทำให้ประชาชนไม่ศรัทธาเนี่ยมันก็จะเสื่อมในอนาคตต่อไปเนี่ยประชาชนก็จะไม่กราบไหว้มันก็จะกระทบกับไปหาพระสงฆ์ Buddhism is still a powerful institution in Thailand, and speaking out against it isn't easy. This mother, who we'll call Lek, no longer trusts the men at the top after what they did to her son. She wants to tell her story, but fears what could happen if she's identified. วันนี้คุณแม่ไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะปกป้องลูกเราองค์เดียวแต่เราปกป้องเนรทุกๆองค์ที่เขาใสสะอาดแต่เขาต้องมาเจออะไรที่มันแบบไม่ถูกไม่ควรอย่างเงี้ยค่ะ Releasing fish is a Buddhist tradition she hopes will restore her family's fortunes. At the age of 8, her son announced he wanted to ordain as a monk, but a boy's dream would turn into a nightmare. When he was 14, he was fully ordained and went on a study trip outside of Bangkok. Oh, wow. All down the arms. Late one night, he was beaten with a cane as punishment for using his phone. ก็ฟาดลงไปที่เนรแบบ
หลายแผล20 กว่าแผลแล้วก็ให้เนนไปพักเลยโดยที่ไม่ได้ดูบาดแผล Lek only found out when a concerned stranger tracked down the family. พอเราเห็นบาดแผลจากที่เขาพันผ้าไว้อะพอเขาแกะออกเราเห็นบาดแผลเราร้องไห้ออกมาแล้วเราก็โมโหมากว่าคุณอยู่ในผ้าเหลืองอะแต่คุณทำไมลงโทษเด็กรุนแรงขนาดนี้ She complained to senior monks and was shocked by their reaction. ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือหรือถามถึงเนนเลยว่าตอนนี้เป็นยังไงมีแต่ถามว่าแล้วจะให้เยียวยาเท่าไหร่จะให้เยียวยาเท่าไหร่จนคุณแม่บอกว่าไม่เอาอ่ะคุณแม่ไม่เอาเรื่องการเยียวยาแต่คุณแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะคุณแม่ให้โอกาสถึง2 ครั้งพระผู้ก่อเหตุนะคะในการขอโทษแต่ไม่มีแม้แต่คำขอโทษไม่ว่ายังบอกอีกว่าตัวเองไม่ผิด So did you feel like they cared more about protecting this monk rather than your own child? ใช่ค่ะเพราะว่าพระที่คุยกับคุณแม่เนี่ยคือปกป้องทางนี้หมดเลยไม่มีใครที่จะคุยกับเนนถามเนนอะไรสักอย่างเลยจนคุณแม่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง Lek was determined to press charges. The monks hired a lawyer to fight them. Eventually, she settled for about $4,000 Australian dollars. It must be so hard when you send your child away and trust people to look after him and then something like this happens. It's such a huge betrayal of trust. เรายิ่งตกใจเรารู้สึกว่าเรารู้สึกผิดที่เราเอาลูกมาไว้ในที่ที่แบบถ้าอยู่กับเราไม่ทำแบบนี้แน่นอนเรารู้สึกแย่มากเวลาเราเห็นภาพเวลาที่เรานึกถึงเหตุการณ์ที่ลูกเราถูกทำโทษเหมือนเราเป็นแม่ที่ไม่ดีเหมือนเป็นแม่ที่ปกป้องลูกไม่ได้เรารู้สึกผิดทุกครั้งเราอยากให้มันมีอะไรที่ยุติธรรมกว่านี้แต่สุดท้ายคดีมันก็จบแบบไม่ได้ยุติธรรมเลย She's still a devout Buddhist, but her faith in the institution has been shaken. Her son's faith remains as strong as ever, and even after what he endured, he remains dedicated to a life in the monkhood. แต่ช่วงตอนแรกที่เราเจอเหตุการณ์เราบอกเลยว่าเราอยากให้ลูกเราสึกมากแต่พอเราได้ยินว่าเขาไม่สึกเราก็ตกใจเพราะว่าถ้าเป็นเราเรากลัวขนาดนี้เราไม่อยู่แล้วเรากลับไปอยู่กับพ่อกับแม่แล้วสังคมคนไทยวัดคือที่พึ่งที่ทำให้เขาสบายใจที่สุดแต่สิ่งที่ลูกหนูเจอมันไม่ใช่สถานที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจหรือปลอดภัยเลย The corrupt monk everywhere are not punished. Do you think the system protects monks who do the wrong thing? I would like to say that it needs reform, a comprehensive reform. It is overdue, but it is not too late. This is a religion of reincarnation, and even those who fear its demise have hope for its rebirth. I still have hope, but it takes time. There's some aspect of teaching that has been forgotten, especially the teaching about inner freedom, about the true happiness, the happiness that is beyond material happiness. I think that kind of teaching now has been forgotten. It should be restored, it should be emphasized. This is my key idea about the reform.